Hello friends, hinkhe ang norokno miya samani abo gajar ka recipe snamnani hinwi, hinkhe tini khe ang dud mankha nanu songnorok, hinkhe tini khe snamsinai, hinkhe so nailainai bo bahai khe snamnai. Tamni bagwi snamna nai hinkhe ang tini nanu songnoro thanni naio, chwng jotono dol khai thalainai nanu songni aro, hinkhe nanu songno mai kwtal charinani bagwi thangna naio mama song, hinkhe chwng jotono dol khai thalainai je gusti kaisa nanu songno mai kwtal charinai, hinkhe norokno ang ani vlog no phunugwi tongnai puilani simi paithak jora. Hinkhe ang ani bwkhao muchungo ta, nanu songno ang kwthang tong sini ani yak bai snamjak manwino chariyano hwnwi ang uansugwi khaikha tini. Hinkhe ani kok samarok chaya tongkha hinkhe tei ani video khlaimarok chaya tongkha hinkhe norok ano nakarwi ridi. Hinkhe ang teibo kaham khe video khlai mannai. Norok sakaisa ang saimanai bwla ang bo jaga mistake khai hinkhe bo jaga bwtwi khai bo jaga bul khai ang jotono saimanai bwla. Hinkhe norok sadi ani mistake tongma jaga rogo. Hinkhe comment khai sadi. Hinkhe so chwng tabuk swnamma digi thanglainai, so naitokdi. Gajar khe halwa swnamna bagwi gajar ano atwi khe rai paikha, hinkhe tabuk swnamlainai. Hinkhe oro ang ghee 2 chamuch rwui bono mix khe rwkha, hinkhe naitokni norok. Tabuk ang oro badam rwnai, dud rwi paikha, badam. Hinkhe tabuk ang bono kaham khe sapul rwnai, dud bai teisa rwnai, tarpor ang chini rwnai, hinkhe norok naitongdi. Ang bono kaham khe muphungrwnai kolmang kolmang. Hinkhe tabuk ang bono kolnai. So, hinkhe norok naitongdi, ang oro badam rwkha, chini rwkha, hinkhe tei dud rwkha, ghee rwmani ang norokno phunugwi manliya, ani kisa busy wngwi thangkha, doti karai tongwi thangkha, aboni bagwi ang omo hai khe norokno ma phunukha, hinkhe tabuk bono ang kolmang kolmang o dud no phuranwi tikhlainai, hinkhe so norok naitongdi. Eko tei kisa tong haino kari sinai ang bono bwtwi phurankha, hinkhe so naitongdi ani vlog no. Hello friends, hinkhe tabuk chwng nanu songro thangna nai tongo. Eko ang eko swnamani gajar khe halwa nanu songno charwnai, ang bwkhao ani muchungo ta ang nanu songno kwthang tong sini. Je ang khai mamani khai charwano hwnwi hinkhe tini khai charinai. Borai achar kaisa tei khe waisa phuru khaimani hinkhe gajar khe halwa abo kaisa hinkhe so norok naitongdi. Tini wngkha chwng joto chini je gusti tongmani mama song, yang parani mama song hinkhe tei ma babu, borok nanu songno naitwi kwthang tong sini borok mai kwtal chalainani hinwi jotono dol khai chalainani hinwi tini thalaina naitongo, hinkhe norok naitongdi ani vlog no puilani simi paithak jora. So, hello friends, hinkhe sok paijak tabuk naidi yang borok bangmani o chini yang mama bwsla. Yang tongo mami song thagu. Baba song khe thaka. Wngkha khainani. Eko moi kusu jonsai. A sernai party rok. Mamui songnai. Mami, mami tok kwrak nai tongo omo. Are. Mon ton tabuk operation khaisinai. Athuk suprak tonglai na hade. Nung sim basi sata. Kwchak kwchak sedi. Mama se ho. Athuk sakana. Bure apui. Guntu se. Guntu sa. Guntu sa. Boron mansamo. Romlainai salsa. Yang amo songlai tong. Phunklaina. Klaya. Mami mai tugui cha tono thaguno. Baba, tei khopsa, tei khopsa. Bai, tini hade dong. Chan no kho. Chan no kho. Do, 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 do. Ani da. Twi, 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 twi. Abu da. Lota twi tong, lota wa. Twi ning lo, lota wa. Iko babu, iko, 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 hi, hi, kho de. Mane postpaid ne tebo. Hingke thusinai. 2000 years later. So, hingke chwng tabukno nana sonarani sokpaidrop. Hingke tini video ani aswk jora twi no chwng mai chama to norokno phunugwi maliya, borok huru buru uru buru wngmani bagwi. Hingke so jotono no hor kaham, tata. Hingke tei kaisa kok norok ani video no chajakha hingke like khaidi, share khaidi, comment khaidi tei subscribe khaidi. Hingke norok ano subscribe khaikhe se, norokno support khaikhe se ang teibo norokno kwtal kwtal video phunugwi manai tei norokbo nugwi manai ani video rokno. Hingke so abo haikhe norok ano support khai tongdi jotono no. Tata.